Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ha, sudah ko masajik malawa lai. Ka manga awak lai. Panyasalan kudian datangnyo mamak jo apak-apak. Kalau kini yo ndak baa doh, kudian baru kito manyasa. Dima panyasalan tibo, Pak, lah kudian bisuak. Lah masuak ka liang lahat di baliak papan nan salai, di kampuang akhirat bisuak baru kito manyasa. Ah, tu Al-Quran nan mangecek mah. Ah, kato Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Surek sajarah tu, Pak. Ah, baso awaknyo, alangkah manusia nanti manakurkan kepala di hadapan Allah. Lah baguluang dunia nangko, lah batuka jo kampuang akhirat. Disidang awak di mahkamah Allah, tanyato awak banyak doso daripado pahalo. Urang bangkang awak kironyo, Mak. Dek karano kito urang mada karengkang, sumbayang banyak parai, puaso banyak numpang, akhirnyo kito dicampakkan dek Allah ka narako. Awak manahan azab di narako, ibu bapak, lah nampak di mato awak. Rabbana absarna, ya Allah, ya Tuhan, ambo yo lah mancaliak azab Engkau. Wa sami'na, lah tadanga dasaknyo, ya Allah. Mode ko bana kuaiknyo azab Engkau, ya Allah. Farji'na, pulanglah kami ka dunia baliak. Wa na'mal shalihan, kami yo ka sumbayang lai. Kami iyo ka baibadaik lai, kami iyo sumbayang ampek puluah lai, kami iyo ka basadakah lai. Tapi alai mamak jo apak-apak, kok nasi alah jadi bubua, kok tapuang alah jadi pingaram, ndak ka mungkin tarapuang batu di langik, ndak ka mungkin aia babaliak mudiak. Ah, nan tingga lai, panyasalan nan tingga lai nyo mamak jo apak-apak. Iyo ndak? Iyo. Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia kurang amalan. Kok di akhirat, mamak jo apak-apak mintak baliak ka dunia, dek ndak talok manangguang azab Allah. Di manusia ko nanti dek ndak talok manangguang azab Allah, nyo mintak baliak ka dunia. Wa na'mal, kami kan baramal, solehan, kami ka soleh lai. Ah, tapi ko alun kiamaik ari mak di dalam kubua. Bu, kalau ari alun kiamaik awak mati kan dalam kubua tu nah. Iyo, Mak. Laki kiamaik tibo, awak tapinjaro di dalam barzah atau alam kubur. Apo yang dikatokan alam barzah? Alam yang tersembunyi di pelupuk mata. Ah, bukan dalam tanah, alam barzah namonyo, ndak nampak dipandang mato lai. Ah, di sinan tu amak-amak jo apak-apak katiko awak diazab dek Allah, dilakaklah kapalo jo basi angek, diutuihlah ula jo kalo untuak ka mamantak, disapik badan awak jo tanah timbal baliak, bagai macam pangazaban ibu apak dalam kubua tu. Dek ndak talok dek manusia ko manahan azab dalam kubua. Akie balai, ya Allah, ya Tuhan, dek ndak takao di ambo tu nan lauik. Mode ko bana azab Angkau dalam kubua. Kanai lakak pacah kapalo ambo. Dikapik badan ambo batamulah rusuak tibo baliak. Ya Allah, ya Tuhan, ndak talok di ambo manan azab, ya Allah. Daripado ka baazab, ya Allah, baliaklah ambo ka dunia baliak. Nah, kato tu nan lah, iyo ka baliak ka dunia, iyo tu nan lah. Jadi, den baliakan ang ka dunia, tapi bantuak ang den tuka. Baa tu tu nan lah, iyo. Bantuak tu tu nan lah. Den tuka jadi harimau gadang, den tuka jadi ula gadang, den tuka jadi bauak gadang, den tuka jadi musang. Nan kato awak, "Ya Allah, ya Tuhan, asal ambo bisa baliak ka dunia daripado manangguang azab, bialah ujuik ambo ang ka rubah." Ah, mangkonyo mak urang mati-mati sakian taun yang silam, kadang-kadang nyo ndak kuat manan azab dalam kubua, inyo pulang ka ateh dunia, mak, tapi bantuak lah batuka. Kadang bantuak harimau, kadang bantuak babi, kadang bantuak musang, kadang bantuak ula, tu ndak mati-mati lai kiamaik tu, mak. Kok jadi harimau nyo, nyo lah jadi urang gaek tu. Ka musim durian, mamak jo apak-apak jo alun masak, inyo dulu ka mangameh. Kalau kami di bawah tu, Pak, durian jo alun masak tu, ah, ndak buliah unian tu lah. Tu jatah harimau tu. Diunian je lah awak tu, 3 ari tu dioyak pondok. Rrrr, jatah den nan unian jo ke je. Ah, beko mamak durian kabi, beko lah malai-malai durian. Ah, tu lah jatah urang gaek tu. Ako ibu apak manusia nan jadi harimau, katiko ndak talok manangguang azab dalam kubua lai. Indak bukan untuak ka baibadaik tu lai, bukan untuak ka sumbayang taat tu lai, cuman manambah tinggi tampek jatuah nan ka lainnyo, mamak. Kok jadi babi, padi urang beko ka disoh, eh. Panci urang beko ka dibaliakan, eh. Iyo ndak? Ah, mangkonyo mamak ndak makanan tembak, eh, babi tu. Babulu gadang urang kalua tu babi nan takah itu tu, mak. Ndak makanan tembak, kan tu. Ndak talok tembak lai tu doh. Inyo lah sapanjang maso lah kiamaik tibo dihidupkan Allah tu. Kanapo? Iduiknyo babaliak ka dunia bantuak-bantuak tatuka, bantuak binatang. Ado kajadian ibu apak di Pariaman. Indak ambo baco WA kampuang tampeknyo doh. Yaitunyo ibu-ibu apak-apak pangurus masjid. Jadi ibu-ibu apak-apak jadi musang. Ah, tandonyo amak-amak pangurus ko jadi musang. Wakatu Jumaik ari, Allah heboh di ateh pagu ko. Sajumaik ari, bakuntak-kakuntak di pagu. Kalau ado urang pangajian caramah agamo, kok Isra Mi'raj, Maulid Nabi, mamangalah, hebohnyo di ateh pagu ko, amak-amak. Jadi, dek karano satiok ado karamaian, Jumaik, heboh jo lah musang ko di ateh. Muncullah, dari tangah-tangah masyarakat ko ado apo nan sabananyo. Biasonyo musang ko kan nyo, kok iyo musang binatang nyo, ndak urang asa deh. Tantunyo mamak jo apak-apak, ndak katiok ari tu nyo ka tibo siko doh. Paliang-paliang dikajuik beko dikabuik dek kayu bonsang mah. Ari ka mati siko je. Ah, tapi kok satiok ari Jumaik, satiok ado karamaian caramah agamo, lai heboh tu bagu. Takana urang mamak pangurus masajik ko, "Oh, Ngku. Angku ko nan jadi musang." "Oh," kecek. Jadi, iyo aneh. Alah, alah, mak. Ndak sakali duo kali lai mamak diuji coba mah itu. Ternyata ibu apak pangurus masjid yang manjadi musang ibu apak. Katiko inyo mati, diazab dalam kubua, mungkin ndak talok manangguang azab lai. Antah kesalahannyo tu, itu Allah lah yang Maha Tahu. Inyo yang berurusan dengan Allah nyo, mamak, apak-apak. Ado lo ibu apak-apak, kajadiannyo ndak bawa colo, ba bagian ka tanah datar. Yaitunyo manjadi bauak. Satiok arinyo, jadi nan kabiasaan urang ko mamak di ma nyo bamain, satelah nyo pulang ka dunia, anyo ka sinan lo taruih tu. Ah, jadi bauak mamak jo apak-apak, daerah awak ko jo mamak baco tampek lah. Jadi, ibu apak-apak, iko ko bukan carito untuak